Tere! Selles videos räägiksin sellisel teemal, nagu seda on kurjus. Et kurjus eksisteerib siin maailmas ja sellest on vaja sul samuti muutuda teadlikuks. See kurjus on võimeline võtma üle inimese psüühika ja panema siis inimese teatud moel käituma. Kui sa vaatad näiteks neid mingisuguseid olukordasid, mis toimuvad meil nagu siin maailmas, eks ju, kus mingid inimesed panevad korda mingisugused kuriteod, mingisugused tapmised, mis iganes hirmsad justkui siis kogemused, mis toimuvad seal väljapool, eks ju. Et see kurjus on olemas ja ta põhimõtteliselt töötab siis niimoodi, et ta on nagu siis emotsionaalsel, mentaalsel ja identiteetilisel tasandil olev jõud, võib öelda isegi olendid, kes siis on ja eksisteerivad nagu selleks, et või nad põhimõtteliselt tegelikult siis loodud inimese enda nagu poolt hästi pikalt, kaua ammu aega tagasi eksperimenteerides duaalsuses. Ja need jõud on nagu omandanud siis põhimõtteliselt siukse tohutult suure jõu ja nagu hakanud siis elama iseenesest, eks ju, ja teevad kõik selleks, et panna siis inimesed käituma teatud moel, pimestada inimesi, hoida võimalikult madalas teadvuse seisundis, et mitte need inimesed vabaneks piiravatest uskumustest, sellest piiravast või siis raskest elust. Ja nende eesmärk on hoida nagu inimkonda selles võitluses elu pärast. Ja nad teevad seda ja nad teevad kõik, mis võimalik. Nad kasutavad selleks mõtteid, emotsioone, mis surutakse nagu sinu energeetikasse, psüühikasse. Ja seda saavad nad ainult teha siis, kui sina ei ole võtnud vastutust iseenda sisemise maailma eest, sinu enda nagu energeetika eest, sa ei ole puhtaks teinud oma keha ja sa ei kontrolli seda, mis toimub sinu emotsionaalsel, mentaalsel ja identiteetilisel tasandil. Et kui sa muutud nagu sellest teadlikuks, siis sa võid ka nagu kogeda, kui sa nagu isegi võib-olla üritad vaadata siis seda kõike, seda kurjust, vaadata enda ümber, sa näed, kuidas mõned inimesed käituvad ja sa näed, et tegelikult nad on üle võetud nende jõudude poolt, on need siis meie naaberriigis olevad diktaatorid siin või diktaator. Täpselt samamoodi ta on nagu üle võetud nende siis jõudude poolt ja lihtsalt nagu teeb seda, mida talle nagu siis ette öeldakse põhimõtteliselt, et samas mitte olles väga teadlik sellest, et ta on nagu nende poolt pimestatud. Ja inimesed siis, kes võtavad selle relva kätte, eks ju, ja lähevad tapma oma ligimeest on samuti pimestatud kurjuse poolt, nende illusioonide poolt. Ja sellisel kujul siis seotakse inimesed selle maailmaga ära, kus nad lihtsalt siis jäävad siis sellesse lõksu põhimõtteliselt
karmalisse lõksu, kus kohas nad pidevalt siis peaksid nagu selles ringis olema, kus kohas nad läbivad pidevalt kogu aeg neid samasid korduvaid mustreid. Ja see on nagu väga oluline nende jaoks, et nad saaksid seda teha, et mida rohkem nagu siis see inimene siin korda saadab põhimõtteliselt, eks ju, olles selles madalas seisundis, ego poolt pimestatud, seda kasulikum see on nendele jõududele, sest nad toituvad sellest energiast, mida nagu inimene siis väärkasutab ja eraldab, kui ta paneb neid toimingud toime. Ja nendest jõududest on vaja muutuda teadlikuks, sest kuskile maale näiteks oma kasvu juures sa võid nagu teha ja olla ja toimetada, ilma et sa ütled põhimõtteliselt endale, et ma ei pööra nagu endale jõududele tähelepanu, et minu elus neid ei eksisteeri ega ei ole. Et see kasv võib toimuda mingil määral sinnamaale, kus kohas üks hetk lihtsalt peatub nii-öelda, sest tegelikult sa ei ole vaadanud või julgenud vaadata sellele otsa põhimõtteliselt, sellele kurjusele, mis mingil määral tegelikult võib olla ka sinus endas, kuskil sinu nii-öelda psüühikas ja kurjusele ka väljapool nii-öelda, sest nii kui sa hakkad seda nagu vaatama teadlikult võib-olla nagu rohkem uurima, siis need jõud, kes nagu on väljapool maailmas kurjuse jõud, nad suunavad tohutult nii-öelda siis tugeva energiaimpulsi sinu psüühikasse ja püüavad siis nagu sind sealt nagu eemal hoida, et ära jumala eest vaata seda ja see ebamugav mingisugune tunne, emotsioon. See võib isegi olla see, et mingisugune naaber või keegi seal kuskil võib sul isegi nagu teha midagi, öelda sulle midagi, panna sind kuidagi emotsionaalselt käituma ja reageerima, et sind nagu hoida siis selles teadmatuses, et sa ei vaataks, ei sooviks vaadata seda kurjuse nii-öelda jõudu ja seista sellega nagu silmitsi. Et sa tunned seda hirmu enda sees ja põhimõtteliselt mõned inimesed siis nagu elavadki ja ütlevadki endale, et ma ei vaata seda, mind ei huvita see, mida te teete ja hoidke ainult minust eemale ja ma olen ja toimetan nagu oma elus niimoodi, nagu ma olen siiamaani teinud ja ma olen nagu põhimõtteliselt happy, eks ju. Aga see ongi nagu tegelikult üks ka piirangutest, mis piirab selle inimese kasvu. Ja see on nagu oluline muutuda sellest teadlikuks ja näha sellest läbi. Ja muidugi teha tööd iseendaga, puhastada emotsionaalset keha, mentaalset keha, identiteetilist keha. Kui sa hakkad nagu nende asjadega silmitsi seisma, siis palju parem on, kui sa oled nende kehadega tööd teinud, tasakaalustanud, puhastanud neid piiravad uskumused, mõtted, negatiivsed emotsioonid, et sa oled neist juba mingil määral vabanenud, siis on sul ka lihtsam nagu vaadata seda kurjust nii-öelda ja muutuda sellest teadlikumaks. Et kurjus on olemas ja ta saab sulle ligi pääseda ainult sellisel juhul, kui sa ei tea ja ei saa aru, kuidas ta töötab. Ta eksisteerib tegelikult nii-öelda siis eraldatuse illusioonis ja duaalsuses. Et ainult sellisel kujul, kui sa ei tea oma tegelikku olemust, kes sa tegelikult enda südames oled, kui sul ei ole nagu seda kontakti oma kõrgema olemusega, nagu arusaamist enda sisemuses, siis sellisel juhul nad saavad sulle ainult ligi pääseda, kui sa mängid nende mängu, nende reeglite järgi, mida nemad on siin nagu loonud selles nii-öelda maailmas, mis on nagu duaalsuse poolt suuremalt jaolt nagu pimestatud põhimõtteliselt. Et ongi nagu duaalsuses, eks ju. Aga sa ei pea neid mänge mängima nende reeglite järgi, nagu nemad ütlevad sulle, et asjad peaks käima. Et sa saad tõusta sellest kõrgemale, sa saad eraldada ennast sellest. Ja sa oled küll selles maailmas siin, aga sa ei mängi nende reeglite järgi, mida nemad tahavad nii-öelda siin mängima panna. Ja see on tohutu jõud, mille sa omandad, kui sa alustad ja teed selle sammu
kus sa tõused püsti ja võtad vastutuse, eks ju, enda elu eest, tegeled enda psüühikaga ja need jõud, justkui väga võimekad võivad sulle praegu tunduda, kaotavad jõu sinu psüühika ja olemuse üle, sest sa oled avastanud ja mõistnud, kes sa oled, miks sa siin oled ja kuhu sa liigud enda elus.